あいつも白崎も人生をいい方向に導けたんだよな。何なんですか一体。いや、これには訳があってだな。
Y epa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri berriz repasen kanpera. Eta hemen gauzak aldatzen joan behar gara apur bat. Hobetzeko eta abar. Eta zentratu beharko ginateke, Monsillon akatzen eta horkoak ere bai. Eta ondo goratzen badut hemen Brionen kendu dugu hau eta jarri beharko dugu harresiak eta abar. Eta badirudi hemen bagodela armada berri bat sortzen orkoen kontra jot. Juan alizateko Morgana Le Fay lortu arte eta horretaz. Hor piratak deskarga egiteko. What is your behest? Repansagian joan beharko ginateke nun sarrapatzera. The Leoness! With the lady's blessing. Blessings of the lady be upon you. Arantzen berko Lord. agian Zuax! hori hor berdin zaigu. Vale. Armored in faith. Está. Bueno, ondo dabil, gainera jaitze behar dugu hemen vampirotasun tasa garrantzitsua delako. Eta berandago joango gara horra. A ver, eraikinetan. Hemen arrezia jartzen, bale. Gauzako betzeko. Dena ondo. Sartu hori betzen gara. Aljaik arresiak eta bar ditugu, virus eta beste da gehiago errekurtsoak lortu ahal izateko. Zazpiron eta piko. Baina zenbat irabazten dugu. Hori da ez dakidana. Txanda oro zenbat irabazten dugu. Kargason hor gauzak egiten gabiltza. Brionen gero zentratuko gara. Horretaz aparte ingo dugu zara pasa. Agian bidali beharko ditugu heroia beste zonalde batera. Gauzak lortzeko eta bar. You are welcome here, friend. What business do you have? Bai, noski. May the lady bless us all, noble Britain. Alberik.
My strength and wisdom are yours. Gauza dezakigula. Besteiek non daude. Zuen Yes. apur bat. Striking out! Horra. Eta gelditu. For now, yes. Eskuratzen. Repans. Ready! In Bretonia's name! Take this place! Vale. The lady calls me! Darkness comes. Beraz, badago son inguru honetan. Vale, a ver. Hona igorra alizateko. Arresiak. Sartu esan beno. Vale, ez daukagu dirurik. Seers. Hora apur bat lan egin dezaten teknologia. Norko rondago onde vampiren kontra. Hipotzekin ondo, hauekin ere... Orgoekin ondo ez gara ibiliko. What? Estalia. You have a proposal? We are willing to hear. Nire ez duzu ezer nahi. Yes? I Zuek. am ready to parley. I hope your words are wise. No, sir. Vale, oraingoz ez. Scout leader. Zuen burro. I am ready to parley. I hope your words are wise. Hau garrantzitsu izango da bientzat. The Tilea. Empire. Greetings, stranger. Affirmative. Vale. Agian egin dezakegu. Ona joaten bagara. Entonces, a ver. My reputation precedes me. Zer jarri ganezake. Oraingo oso rongi gaude. Horrondo, txanda pasa. Defender of the weak. Vale, beste heroi bat. Batzutan hasten zaizkit tokiak.
Ura lau txandetarako daukagu, ipotxak eta elfoak borroka daitezela euren artean, gu ez gara arazo horietan sartuko. I bid you welcome and invite you to say your piece. Aliantza guretza beti onak izango dira. Zertxilmeta bat genuen lehengo txandan. Yes? Nivel zigora. Ram. Nengo dugu tanke bat. Izango balitze moduan. I will indulge you. Lord of Bretonia. Gara horrantza, agian eskabenak daude. For Bretonia, for the lady! Ja. Marcason. Ona. Hor ez dugu eserrear. Is it time? Horra joango gara. Uste dut gainera hori bat ez duzula gauza gehiagori. Oigo. You ask too much. The lady's justice! Have heart! The lady guides us! To the flames! Bizitza gehiago. No, it is critic proof. May the lady guide your blade! The lady's burning justice! This victory is just one step! Victory is the lady's name.
Lord and hero. Ez dudalako nahi. Hau garrantzitsua izango da. Urrengo txan izango dugu abia armada potentea izateko. Hor ez dugu esatu behar. Principios hor ez genuke zer beharko. No más. Numazen ez ere zeu komeni gainera. Ez dugu nez behar. Txanda pasen dugu. Vale. Kenbriko esildako guztiak kendu ditu guarditik. Hori ona da. Arazo bat gutxiago. Beti zuzenak bat egiten dagoela, sartu behar dira gelara potroak ikutzera, Vale. Vale, ahora. Baina esildakoarik hemen bakarrik ondo vampiroak daude. For Britannia! A ver, zoom. Zu. Vale, bonifikazioa. Vale. Such heat. Such oppression. What was theirs is ours. Una escondea, matar. Es, joder. What news? Yes, ready! Protector of the realm. Do you know who I am? I will smite the foe. Blessings of the lady be upon you. Vale.
Noble. Hemendik joaten bagara. Honantza My strength laguntzeko. and wisdom are yours. Hemen sartu zen. I serve the lady. Your coming was Yeah. foretold. Who calls me hence? Doa. Spellcaster. Horra. Zu. Sorceress. Zara niveles. Jarriko dizugu hau, baina nahen joango zara pikutara. Who calls me Alright. hence? Zer daukagu zuret. Bai, hobeto. Vale, daukagu zer. Eta... Oraingo zorrari. Kason. Urrengo txanda. Horra. Hor, ziurazki eskaunak egongo dira. Sigmar preserve us. Bueno. Can I be of assistance? Askoz ere hobeto. Aurrera. 2000 puntu lortu behar dira. Bueno, pizkanaka preserik ez daukagu. Gringor. What? An oath is an oath. Karagul is yours. Picking a fight would be unwise. Handle these with care. Sartu. I shall share my greatness. My reputation precedes me. You have my cooperation. Vale, hemen, kartazon. Literia harina. Diplomazia, Lord pabarronekin. of the laws of chivalry demand, I hear you. Agreed. Protector Artois. of the realm. The laws of chivalry demand, I hear you. Fine. Ziren konfederazioak ez ditugu egingo. Ez egizkigulako bat ere komeni.
Cazabar. Vale, espada. Protector of the realm. Let's not do anything ill-considered. Some foes are best left unfought. Eso que se... Do you know who I am? I'm a writer, not a fighter. La paz. My strength and ¿Dónde lo wisdom veis? are La yours. pregunta que yo pongo ahora. Gehi investigazioa, puntu gehiago. My reputation precedes me. There are some terrible things afoot. In the lady's name! Réponse de Leon! She speaks, I listen. Esan nuke defentzerako soberan Some daukagula. foes are best left unfought. Chance would be a fine thing. I've chapters to write. Feliz. Wordsmith. Protector of the realm. Vale. Hyas. The Slayer's Scribe. Karagul is yours. Zenbat beharko dugu horra heltzeko. Valiant lord. I must keep my holy vow. No! Blessings of the lady be upon you. Asko sufrituko dugu hor, baina beno. Vale. I hear the winds. Bueno, creo que tematu guta gure lana.
Arazorik ez dugu izango. Printzipioz gero ikusiko da. I suspect ill intent behind your honeyed words. Ez dudala nahi. Honor before glory. For Britonia, for the lady! My strength and wisdom are yours. No la vi. You dare. No la vi, dice usted. A ver. Hori ezin da posible izan. Darkness comes. Vale, horrengo txanda. Txanda pasa. Imperio Estrigoia asko luzatzen ari zait, Uf. Kakazarra. Sorta apur batekin, bakean utziko gaituzte, menezakit nik. Orain elfoak.
La Dama del Lago se ha aparecido ante tu servidor para otorgarle sus bendiciones y un pedazo de su poder. Pocos en este mundo pueden hacer frente a aquellos a los que ha tocado la Dama. Así que sus servicios serán de incalculable valor para la causa. Moving out. A ver. Noble. Armored in faith. Lord and hero. Intenta salvarte. Ready to serve. Paladin of Bretonia, I will lead by example. Going forth. A ver, zuek. Datoste laguntzera. Who calls? I am ready to parley. I hope your words are wise. On it! A fool's action. Ja bigarren sortzen zaidan hau. I refuse. Protector of the realm.
Balitzaron. Anda pasa. Orkoen bila joango gara. Ez dut egiten, zurengo egiten abienean, osea, etorri partira nire gela zozertara. Guardian. Siendo... My reputation precedes me. Ja. Hartstikke. I shall share my greatness. I shall go. Eta zu... Valiant lord. Blessings of the lady be upon you. The lady calls me. With Bretonian fire! Duzu kaka. Draw your weapons! Show no fear! In the name of the lady! Pikutara. Refans. Henry. Yes? Txanda bat. Hemen sortzi.
Honor and duty. My deeds are legend. I pledge you my service. Warrior. Warrior beharrezkoa dugu. Do you know who I am? Anda pasa berriro. Itxaron. Gauza bat falta zaidala. Ahaztu egin zaidala heroi batekin egitea. Zen bestaldera. In the lady's name! Agian joanko beharko ginateke laguntza moduan. Honor before glory. Estoy en zaigula. Hori ez. Fée enchantress. Horra. Pious. Horra, bai. Egin zaidala. Honor and glory. Attack! Defender of the weak. Batera. Do you know who I am? Cuando pasa.
Bi armadarekin eta erasok izango ditugu, Gorkoak etortzea gu erasotzera. You have come, Azure, to our noble hall. Zurekin erasotan esartzea beto. I am the fair. All for the lady! Very well, if you insist. Our power is unmatched. Gamblen zen hori. Vale. Vale. Protector of the realm. Hori egin ez dugu lortzen. Behar ditugu tankiak balira moduan. I will grant you this boon. My strength and wisdom are yours.
Anda pasa. 2006. Behar ditugun puntu erdeak lortu ditugu. Bai, ez gara borrokan sartuko. Eta Glori diru emango diogu. Eta horrela erlazioak berriro betoz joango dira. Espero dut behintzat. We are here to listen, and if Bueno, yo luche bakean. fellow Bretonians, you are welcome. What can... Da horretan beste batzuk sartuko dira. You seek prophecy. I await! Taking up positions! I refuse. Lord of Bretonia. Apur berdenetarik izateko. Lord, if the lady wills it. I deem your quest worthy. Una mugituko gara.
Blessings of the lady be upon you. Do you know who I am? Who wishes the grail? Réponse de Leon! Be watchful! Be ready! Never. Yes? Anda pasa. There is little truth in what you are here to say. So hurry! Dudala nahi. Ue. Burugorra da gero, Estos son unos tiempos difíciles, en que un acto tan innoble es considerado como justo. Dejémoslo estar por el momento. Yes! All for the lady! Cease. My reputation precedes me. For Britonia, for the lady! Valiant lord. As you order.
lore aldetik ez da gauzarik onena. Hyas. It shall be so. I will indulge you. I protect Bretonia. Ever onward. Death before dishonor. Do you know who I am? Welcome to Fair Bretonia. Ouais. Valiant lord, do you know who I am? Welcome to Fair Bretonia. Tis done. Noble son of Bretonia. My legend inspires. You seek the lady? Armored in... Welcome, friends. Let's hope... No, Honor before glory. The lady Avancen. grants you safe passage in these lands. No. bueno. Ah, Corona ez dago. Lord of Bretonia. Do you know who I am? Hacen ahorrar. Eskabenak. Bretonia is patient when listening and fair. Bai. Joder. Eta kuazen nahi duz egitea. Nago du beste armada eta espian takula kontrolatzeko. Berba. The lady gives you her blessing.
Rebellion! Time to march! For justice! In the lady's name! Very well, if you insist. Echaron. Prophetess. Taking my leave. What is your behest? Txanda pasa berriro.
You seek prophecy. To victory! Strike at their defenders! Honor before glory. Death to the enemy! For Bretonia! I am ready. This is a mistake. Very well, I go. Suponerá será. The Hola. lady is watching! In the lady's name, prepare! Let the flames take it! My strength and wisdom are yours. We have seized the day! Empatía, ¿eh? Yes? The lady brought us victory! Devotee of the lady. We have met before. Stop now!
Devotee of the lady. Lord of Breton. The laws of chivalry demand I hear you. Never. Actores nu behar. Agian neskabenak hartu dira. Etzi beharko diogu hor. Noble son of Britonia, my legend inspires. Never. Blessings of the lady be upon you. I have seen your heart. Your coming was foretold.
spellcaster. Sorceress. Honekin no. Wipe them out. Your behest? I see much. I have seen your heart. Prophetess. Yes? Do you know who I am? Lord. I am a champion very well. Your quest is a noble one. I shall protect my land. Ah, yes! Cease! Txanda pasa. Ja konde vampiroak hoiek entzen dugun erditik. Bestela arazoak izango ditugu denbora guztian zehar. Venga. Ja konde vampiro hoiek entzen ditugun erditik. Eta lasaitasun puntu bat lortzen dugun. Zentratzeko Letonian. Ber, hori egin badu, nahi du... You dare! Taking my leave. Zer da bizi. Protector of the realm. Your word. Lord and hero. For the lady! With purpose! Lord of Bretonia. You honor me. What is your behest?
Enchantress. Your will? My reputation precedes me. If the lady wills it. Might con- Chocot Tans Haral Zixun Gau Barnuet Clan. Feast! I see you. I'd wither first. Etorri nire bila, tío. Osa, naskatuta naukazu. A ver, kamera gelditu da blokeatuta, oso ondo. Speak, before I decide you are better kept in a jail. Me falta... Bueno, berdin da. Oien horko joan barko ginate gerrari berdin. There is much to discuss, I assume. Bai. Oraingoz bai. Baina ez egin. Koldar madarikatua. Trouble brews in the distance. Feels like the doom I deserve. This path is no more certain than that chosen for us by blind chance. Vale. Los aventureros no permanecerán siempre a tu lado, mi señor, ya que siempre hay una historia más grande que contar. No temas, pues seguro regresan. To victory! Slay them! A ver. The lady calls me. Move together! I will aid you in your quest. Vale, va, berdin da. Death to the enemy! Gauza destriboi. Darkness comes. Solik dauka hori, vale. She speaks, I listen. Who wishes the Grail? I will come to your aid. Guardian. It shall be so. I protect Bretonia. Este aukerak. Holy Wrath.
Coffer. Your behest? Anda pasa. I will listen out of courtesy, but not desire. I will hear your plea only because I must. Be swift. Hemen gertatzen dago. Estos hombres resistirán ante los enemigos de Bretonia y cuentan con la protección de la... What do you seek? Who calls me hence? Yes. Claro. Eso. Perdón. Morgiana. My strength and wisdom are yours. For now, yes. Do you know who I am? Vale, so.
We have met before. I serve the lady. I am a lord. Justice is swift and divine. I will indulge. Can I assist? We rule here now. Armored in faith. My strength and wisdom are yours. A ver. Vale, el chico de humor. You seek prophecy. Blessings of the lady be upon you. Vale, Suri. Ja, konde vampiroiak entzen ditugun erditik bengoagatik. A ver. Imperio Estrio se da pico de la Welcome, Juan. Azure, to our noble halls. Bueno. Esa torre Nirvilla.
Yes? Attack! I go thither. Blessings of the lady be upon you. Lord. For Bretonia! Jokatuko dugu. Ja zenbat denbora behar duen orain gauzak aurrera joan alizateko eta bar. Galo araz. Eta txartu joan. Eurak etorri beharko dira gure bila. Bueno, agian ez ditugu behar, heroiekin joan da bakarrik. Vale, a ver, su Lanza macabra, imagen de Nejek. Vale. Ready to loose! Curtain bowman! Guardián. Pose! Aye! Oye, Gor. Oye, Gatze. Orders! Child of light! Champion. Lances down! At once! Apace! A ver. My lady, grant me your sight! I call thee forth! Bretonian Lord! To victory! The lady wills it! Swiftly. Kill the lady's enemies! Grant me your wisdom! Paladin of Bretonia! I see much! Honor before glory! Ah, listo. Ez dugu unitaterik galdu. Kadon pikutara.
Bueno, itxaron, agian beste gauzat egin dezakegu eta lasaiago geratu gaitezke. Vale, saiatuko gara. Gaina Bretonian dauzkagu bi armada eta beste bat agian Skavenen eta gauza guzti horiek kontrolatu ahal izateko. Skavenekin ere zeozer egin beharko dugu agian Estalia gure ganatu hasteko. Orkoekin arazotan sortzen ez bagara ere lasai egongo gara. Gaina hartu ditugu zenbait leku Bretoniarrentzat bizitzeko onuragarriak ez direnak. Apur bat zonalde hori kontrolatzeko eta esatuko gara behintzat hor korrupzioa kentzen, fakzio berriak sortu ez daitez. Denbora beharko du, baina, bueno, pizkanaka uste dut jongo gara gure helburua betetzen. Batalla perfektua, ez ditugu unitaterik galdu. Agian saldun berdea sartu beharko genuke Repansen armada naiz eta gero denboraldi luze batean ez izan. Baliteke. Egunen batean aldatuko da. Egunen batean aldatuko da. Gauza da logun lehenko bere izango dugula izan. Bretonia bateratzen badugu. Gian aventura bataiako jogatu aurretik jogatuko ditut aventura moduan soilik eta horrela jakingo dut nolakoak diren eta daukagun armadarekin gainditzeko gai nahi zen. Moving out. Oso ondo. Nimarretun gauzak dira honelakoak. Batez ere erasetotiko abestu ahal izateko. The Leoness! Do you know who I am? Ez dakit no zan, baina berdin zait. Nivelez joa. Ez, lehenengo zu.
My reputation precedes me. Mira. Vale, egin nahi dudana My da. reputation precedes me. You seek prophecy. Horra mugitu. Lord. For the lady! Horre erasotu. Attack! Setia mantendu. Amairu minus bat. The lady wills it! Gaintzan da pasingo dugu. Vale. Hacedor y berdin zaigu. Slay them! Attack! Ez genuen hau egin lehenago. Your will? Ez dut ezer ulertzen. Itxaron. Devotee of the Lady, spellcaster. Erdia. The Lady wills it. My strength and wisdom are yours. Lord and hero.
Leaving. I must decline. What is your behest? We have met before. You honor me. Bi horrengo txandan erasut baldugun. Gainera zen alde hori desvampirizatu beharko dugu. Venga ya. For the lion! Zoazte gora. Do you know who I am? Zoazte gora. In the lady's name! Eta gorantza. Garaz. Stupid, stupid! Blessings of the lady be upon you. Lord of Bretonia. I serve the lady. My sight is yours. Destroy them. Hacen horra. We have met before. I will indulge you. Traveling the land. Fey Enchantress.
Ditu guztiak tanke. Apur bat besteko. You seek the lady? Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko esan zaizuela, eta hurrengoan gehiago. Agur.